Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Belê seydayên hêja ev wîdeoya 19ê em di dagirin tejî dikin. Metn Minhacê dema bixwînin vel xunsel muşkilu in lem yextelif irsuhu keveledi ummin ve mu'tiqin fezake. وإلا فيعمل باليقين في حقه وحق غيره ويوقف المشكوك فيه حتى يتبين. خنصاء مشكل وقت ارساوي دگش نبه نگهرته ولد أمي ومعتق أو شخونا يقورتن وقت بحبل أن او نگهورتنم بگی ولد امه ها کچ ها زلام فرق ناکد معتق ها پیرک ها زلام فرق ناکد ها بجا خونسا دوی مشکلی ها خودت تو ضرر ناده مثلا. و الا اگر ضرر ده فیعمل بالیقینی فی حقه و حق غیره. یقین اما بیقین در حق ویده و در حق غیری دیده جی بهر هری هندک اما عمل بکن. ويوقف المشكوك فيه حتى يتبين أو مشكوك أم بالاندراك وأم تدا الشبهرين حتى أن أوز بزلام أن ببيرك مشكلياوي جهره. مثلا وده یک مریه پیرک میره مایه و باب مایه و خنسا ولد که به خنسا مایه. ولد خنسا وقت امه چه دن امه نهو چایه که دن میر لورا ولد هیا خنسا چه جن چه میر فرق نکرد. امه ششه که دن با لورا خنسا هیا یعنی ولد هیا. خنسا جی امه کج قبول کرد. وقتی ما کج قبول کرد امه نیوی دنه لورا امیر قبول بکن و نبه احوط. امه کج قبول کن وقتی من نیوی دایه ام مثلا هاش 12 دست پید که چایکا 12 سه امدا میر شش یکا 12 دو امدا بابه و نیو 12 شش امدا خنسا. بله وقتی او ولد خنسا بلی ببکو زلامه و چاقه همه چه چکن هف یکا هنه بو 11 او ما خلاص نبی او یک الوده ما او یک جیوه که سر بهراوی و به بهراوی به 7. وقتی او خونسای هنه پیرکیا و کفش بی پیرکیا و ایام بی و چاقه دیسا او یکا مایی به عصبتی و گه بابه یعنی هم بابه ده هم قدی بهره و هم جی عصبه یعنی دو حالت هنه. میر دگش نابه ببه زلام جی دگش نابه و پیرک جی به بهره میر و ده نایک هورتن. ومن اجتمع فيه جهتا فردا و تعصیبا ام بجی یک هیت دو جهت فرد و عصبتی تده کم دبن وكي چه كزوج وهو معتق وكي میره پیرک بمره او این زمانده معتق جیبه پیرک مره میره بمینه او میر این زمانده معتقه او آزاد کریه او ابن عم آن نخواه کره مامه ورثه به ما و به هر دو کجی به وارث وكي چه اوه بده ده ملک مایا شپیرکه اوه معتقه ویجی مایا همان دمه ده میره جنکه اف ای وقتی هوله به اوه به میرانی میری آخه به زوجه کو زوجه نیویستاندیه کو معتقه جین نیوه مالستاندیه مال همو گاهه بی بهرکه کو میره وی استاندیه و بهرکی معتقه وی استاندیه و آزاد کری استاندیه. Vêca ev çû meselek dî. Felew wucide fî nîkahil mecûsî evî şubhetî bintun hiye uxtun weriset bil bunuwwetî we qîle bîhima wellahu a'lem. Di nîkaha yekî mecûsî de an nîkaha yekî misilman de bi şubhe keçik hebe ew keç heman demê xwişka wî be. Weriset bil bunuwwetî we qîle bîhima wellahu a'lem. Wê bi binûweta xwe bibe waris, qîleyê bibe bi her dikaye bes wê bi binûweta xwe bibe waris. Yanî belê li wê dide şeklek heye em dikarîn bînîn niha nîşa we bikîn. Mesela ev şexsê he a şexs û B şexs û C şexs heye. A bi keç bi diya xwe re em bêjin emel bike. Û ce jî keça wî ye, keça wî ye. A vêca ev di heman demê biramakê wî ye. Biramakê vî şexsê hene ye. A vêca wextê ev de'wa de'wa mirina a vî şexsî bike ev ê hene bimire ev ce şexs wê bêje ez keça wî me. Nabêje ez bira makê wî me. Çimkî wextê bi nûwet hebe, wextê bi nûwet hebe keç bira makî ji halê radibit. Welew iştereke isnani fi ciheti usubetin ve zade ehedhuma bi qerabetin uxra. Du însan bibin şirîk cihetekî usubetê de lê belê yek ji wan bi qerabetek dî jî pê re heye. Ke îbney emmin em bijî di du pismam hene. Ehedhuma exun li ummin yê dî exê ummê ye felehu sudusu em ê sudusa exê ummê dinê wel baqî beynehuma yê dî em ê navbeyna we de lêk vekîn. Felew kana me'huma bintun feleha nisfun. Eger digel wa bint hebe nîvî ya wê wel baqî beynhuma sewaun ya dî dibe navbeyna her du qisma de. Ve qîle yextasu bihil ex qîlek dibêjin nexêr exê wê ji xwe re bibe. Ev çawa ne? Ev jî hûl e. Ev e pismamek heye yek miriye pismamê he pismam heman demê de birayê ummê ye. Pismamê wê heman demê birayê Umê ye. Ev birayê Umê wê şeşêka xwe bi. Wextê şeşê mesela wa şeşan e. Me yek da birayê Umê ev eynî zeman da pismam e. Nexwe ev pêncê ma di navbeyna her du ka de ye. Wê çawa xwe lêk vekin? Du cara şeş wê be 12 û ji dozdeha pênca em ê dîn vî pismamî, pênca em ê dîn vî pismamî, yekê jî em ê bi biramakî dînê. Ev e pênc, ev e di du biramakî gihanê behra vî bî heft, behra vî pismamê dîtir bû pênc. Yanî biramakiya xwe stand. Mîsala ku digel her du pismaman keç hebe bêje çawa ne, ev jî hûle ye. Ev e keçik pismam û pismam. Wextê ev pismamê hene eynî zeman de biramak e. Ev be pismamê he. Wextê keç hebe biramakî rakir. Biramakî ji hûle rabî. Çira keç heye. Digel fer'a Ewladê ummê nabin waris. Ê wextê keçê nîvê xwe bir nîvê dî ma ji we her dikare. Me got ewladê ummîtî rakir. Ê yek di do nayê lê vekirin em ê du cara şeş bêjîn bî du cara di du bî çar me di du da keçê her yekê wa yek giha wa. Di vê meselê de mesele ev e. Belê, em ê li vir sekinîn înşeallah heta carekê dî em bigihin hevdu bimînin di xêr û xweşiyê de.